Wah, apa? Gue tadi pagi mancing. Mancing. Dapat seember. Gede, gede banget. Berapa kilo tuh? Emang ada? Mujar sember? Ah, bohong aja lu, Par. Lu yang bego, U. Maksud gue, mujair seember. Gedenya? Mujair seember. Bukan seember. Minggir lu. Masya Allah. Jalan pakai wadon. Masya Allah, Po. Orang mah jalan permisi kek apa kek main nyeruduk aja. Diam lu, jangan ngomong. Mau kemana emang, Po? Kebelet. Hah? Kebelet. Kebelet. Oh, kebelet. Oh, kebelet. Bang Basuri lihat dia lagi ribut. Oh gitu. Eh, Rohime mau kemana lu? Lu nak. Jamile, gue mau ke rumah Bang Jupri. Gue mau nanya, apa bener laki lu ribut sama Bang Mursid? Iya, Po. Itu tanah aye diakuin sama setan aku. Itu susah kampung. Sebel banget. Masa Allah, Roh? Bang Mursid lu bilang setan? Ah, bodoh ah. Waalaikumsalam. Malah bikin gue lagi lu. Roh, dari dulu sifat lu kagak berubah. Udah, Po, biarin aja, lagi kesel kali hatinya. Kasian ya orang kalau jauh dari agama. Iya, Po, kita doain aja biar si Rohima dapet hidayah. Nih, Po, berita jangan sampai orang lain tahu, apalagi si Romlah. Jangan sampai dia tahu, bisa geger di kampung Babakan. Iya, Nak. Emang mau masak apaan sih? Gue mau masak sayur lodeh. Nih anak gue si Sueb, kalau gue nyayur lodeh gue seneng banget, Po. Waalaikumsalam. Lu Romleh. Sini, duduk. Aduh, udah dengar belum? Bang Mursid sama Bang PI ribut. Belum. Ribut apaan tuh? Tadi pagi katanya ayah Lagi didengar pada dari seger. Mas Suni, Po Jamile. Oh, masalahnya apaan, Po? Katanya sih masalah tanah. Warisannya Nyi Rohaye diakuin sama Bang PI. Oh, tuh kan. Tuh kan juga apa, Udah. No, uang sahur udah dateng. Ah, kok Romble kemana-mana kerjanya ngomongin orang aja. Lanjutin sono. Udah, kita lanjutin di sana aja. Iya. Sini, Iya bang, si Rohim udah ke kebun belum? belum bang. Suruh kemari ya. Gue mau suruh dia ke rumahnya si Mail. Him, Him. Sini lo, dipanggil Babe. Ada apa, Be? Him, lu ke rumahnya Cing Mail. Bilang, Babe minta duit jualan kebo kemarin ya. Sekarang, Be. Iye, duit kalau dibesok-besokin bakal raib. Cepat pulang lo, jangan mampir ke rumah si Amine. Nyak kagak demen lu pacaran sama dia. Maafnya, Aminnya salah apa sih sampai segitu bencinya? Aye, udah terlanjur cinta. Udah, lu denger aja apa katanya lu. Iya, Be. Assalamualaikum. Salam. Bang, kopinya minum tuh, udah dingin kali. Ayo liatin, dari tadi Babe ngelamun aja. Astagfirullahaladzim. Kenapa gue jadi ngelamun begini? Apaan yang abang lamunin? Sampai Emang ada apa sama Cing PI, Be? Tadi di luar orang udah pada rame soal Babe ribut sama Cing PI. Masya Allah, malu deh gue. Abang ribut masalah apa? Tanah Nyai Rohaye diakuin PI. Untuk tanah dibilang punya babenya. Udah gitu, bininya si Nasir, si IP bilang sama si PI, gue dikira nyari untung. Gue kagak terima. Si PI mengine, gue dibilang setan aku-aku. Kurang ajar amat muridnya si IP, sama muridnya si PI itu. Tapi perlu ayah tanya, Be, Cing IP. Kagak usah, biar Allah yang negur. Sebab mulut Cing IP, Babe jadi ribut sama Cing PI. Maksud Babe, lu kagak usah ikut campur. Pesan Babe ame lu, jangan deket-deket lagi ame si Hodije. Maaf Mur, bukan bebe egois, tapi bebe sakit. Gimana mau punya besan kalau hati babe udah terluka? Ya Allah, berat banget pesen babe. Jangan begitu, Bang. Takut abang nggak percaya sama rukun iman yang keenam. Soal jodoh, Allah yang Maha Kuasa yang punya. Kita berdoa sama Allah. Semoga mantu kita dapat orang baik-baik. Amin. Dan soleha. Iya, Be. Ayo paham yang Bebe rasain. Iya, Mur. Maksud orang tua itu semuanya baik. Iya, Nyak. Ayo ikut apa kata Nyak. Soal jodoh, ayo serahin sama Babe. Ayo kan mesti tanggung jawab Babe sama Nyak. Mas Jogo, dari mana aja sih baru nongol? Udah siang begini. Mau niat dagang apa kagak? Ih. Malum, kan Po, kan keliling-keliling dulu. Sayuran udah pada layu sama kering, Mas. Ah, belum beli, bisi aja. Pak, ngomong-ngomong, Bang VI sama Bang Musid adu jontos kagak? Gue kagak tahu kalau adu jontosnya, Pok. Ini mau belanja apa mau pada ngomongin orang? Udah, ayo mau numis kangkung aja dah. Ah, emang mau sayur lodeh aja lah. Si Sueb doyan banget sayur lodeh. Deh, layanin sayur lodeh gue. Gue mau pulang aja, kagak bawa duit. Aduh, kok romble kerjanya di sana ngomongin orang aja. Udah, Bang, udah biarin. Layanin aja. Ayo tuh. Kri, gue mau nanya nih. Emang betul Bang Mursid nyalonin kepala desa? Bener, gue disuruh jadi tim suksesnya. Makanya lu semua gue kumpulin di sini. Nah, cocok tuh Bang. Umpamanya Bang Mursid menang, yang jadi wakil Bang Sukri. Kalau Bang Mursid jadi kepala desa, warganya sejahtera, Bang. Amin. Gue denger Lukman nyalon juga. Betul, Bang. Alah, lu pada kayak nggak tahu aja. Lukman nyalonin kepala desa, dia itu mau gadein rumah yang ditempatinnya sama Rojali. Jangan dikasih. Gue takut kagak ketebus. Lu kayak kagak tahu aja. Adatnya Bang Lukman. Udah, gua permisi dulu. Karena ada urusan. Salam ya sama Bang Mursid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. PI. Waktu tadi pagi lu ngukur tanah Rohaye, nya Rohaye, ya. Di situ ada si Mursid. Ada, Bang. Masa berkelahi sama dia? Nah terus? Saya kalah. Minumnya, Cang Lukman. DJ. Mulai nih hari, ya. Lu jangan deket-deket lagi ame si Murtado. Emang apa, Cang? Kan Bang Murtado kagak bersalah. DJ, denger tuh, apa kata Encang lu? Iya, Be. Masuk sana. Bang, itu ngomong abang bahas soal tanahnya nggak? Nih, gua bawa surat tanahnya. Tuh, gue lo. Dasar PA. Nganggatin gua aja lo. Duduk lo. Bang, malam ini abang mau ngomong kelar, Bang. Supaya urusan cepat kelar. Saya nggak mau si Musin jadi lurah. Pokoknya PI, ya, gue kudu jadi. Biarpun haram jalannya. Cocok, Bang. Tong, ini malam kita kudu ke rumah Wan Kohar. Sekarang, Bang? Ya iya sekarang lah. Ayo. Ayo dah. Bang, ini bawa tuh. Oh ini gue bawa dulu ya. Sering ke rumah. Untung lo ingetin. Cang Lukman, sampai segitunya mau jadi pejabat, ngehalalin segala macam cara.